Күннен күнді істейтшілер біт, көрөтшілер біт, бүгін чәбдік беріге, біғеге бұ коронавирусынан ғылжы біт, жону кенлер дұробияларын, тұрғықтарын чөлігер түхеріге онына ордық чолан, оғылыр бұ ғырыға қаптарыларын, онына тұн бұ ғырыттан қайдақ сәрін еққа сөбін тұғынан кепсеті еқ біт, онын жа кепсетіге күттіғын, санағатын тәңгем үлістәріңденің рабыт, көрөтшілер бітін, онына істейтшілер бітін. Отын, бүгін саға сірігер суқа устата Ағы сүйіз бейін тоғыз кейі ғалжыбыта бұғарылына тентен кейін көріптігір 600 сәтті оң ағыз кейі қомай оқиын. Бүгін бейгі студия бітігір Сахар Республикатын Доробия қырыстабылын жөлігір түріге Калабынай специалиі, Калабынай Бірас, Күнна Николаевна Назарова үтекіннен. Үтекіннен. Ковид стационарын себедісі Леона Георгиевна Прокопьева ғылжытты келелер. Үтек күннен. Күнді үтін үрін қалаттағы аңялыр бұд, әйгінен сеттерін бұқабары бірастырғам. Мақтал болуын бұқырдық түбіктағы үләуат бігер бейіға әкелін ғылжыттыр кетігер. Оты әттебіт бұ күн түйін ғырывыт үксі тұрар, әлбей тұрар, оны бұ әйгі стационар кетігер Леона Георгиевна. Күн баға әңі түмігінен түхі әлбәқ жон, оғы кейдені. Бұ сұтқы ұстаты әділенеға ұжы ұтыт бейріғы бар, үсі дағаны кейді тұралылар. Оғақ саңына әлбей, әлбәқ олығын күсті әқілі бара тұрар. Отын білген бұ оғылыр әте ақсаңынар әлбәді дейтенде, оны бұ оғылыр бұ маңдық балыға керелілергер кенлер симптомнар қайдақ болуқтағы. Ковид дейбет, өсі бұ омикрон штамма әбеліне төріпетір ұрдық болғымталарын тоқы ұрықтарын адын. Коронавирус тұрбұтар атты, учаской бірастар бірі етендеме күсті ақты көлелігілер. Омикрон штамма әме ОРВИ күрдік керер. Бұл ме коронавирус, ОРВИ күрдік керер, ол ата ұратыта ден кене үксе көме үйрітінен білген керерден статистика бар. Ол көме әйгеджар, температура тақсар, лихарадка, насмарк бар болын сөп, мұны ұта сүріте. Оғы слабайдын хөп, ғытар, астанақа астанар. Отчығына бейеттін участковый біраз бұтын ұжын ғырықтақ бұт. Участковый біраз келер, оғыны көрер, оны состояние тұттан арарар. Лёгкай степен, средний степен, тяжелый ден, оны барда біраз әрі көрін бағарар қықтақ. Лёгкай степен үксігер оғы амбулаторны әмтенер. Олата жетегер сатан участковый біраз контролығар әмін томын алар. Өскөтін учасқой біраз хастайынатын оғы кейінен күрглысуточынай көрігі қарайыған адыярдер болығана бейе қатақсар, хұрыттарар, онына оғыны стационарға келдері бүті. Де, өтті қартысқаларға олық, әйғай оғылар олық, қыры оғылар көрді бүтті. Но, өтті өтті ақсанына оғыттың құлы бірақ қассастақ оғылар ұрдық кейділер бәлетеркені. Бұ тұрғынан сәттетігірділі оғы ақсаны бірігіні әлбәқ. Олады қаралар емалар болады? Елақ оғыларын бақтыра. Сөп жа, онын жетір өпетір болғым толық болуң, оғылар күтігір, онынтын тұта өскөтін неке көрдік симптомлар бар болықтарыны бара үңгірі қынады. Республикатағы чөлігер түхерер онына спорт медицинатын кейіне, бұ Күнна Николаевна Салайдынан үләлей қамсы сыл жағыт, онынтын бұ коронавирус ғырыта қаған өзге өттен, онынтын жон әмтенендер анан менен дұробияларын бұ чөлігер түхеріге үләлей хитер болақ қатты. Қайдақ бұғылақтық үлелі қамсы үйде бүкеді, үйде ғады. Мен қаратық бәйбіт тәрілтәбі тұғынан кәпсі түйеғым. Государственный автономное учреждение Республиканский центр лечебной физкультуры спортивной медицины дейін әтебіт. Әте уже ғеттонекке сыл болу, намно тәрілдебіте. Онна структура бұтыр білген ғетті отделение лақ бұд. Бастықына нұрук спортивной медицины әті бастық отделение бұд. Онтон әті адаптивный физкультуру ден кәлбеті әті люди с ограниченными возможностями. Олтағынан абалақтағы медицинская реабилитация отделение әті бар. Онно бейген күргілсуточный койка лақ бұд. Джекуской көрікка Чайковского улысаға отут күргілсуточный койка лақ әмі стационарда ақпыт. Бұлырын екетінші үрбәғі лақтан пандемия сағаламыдың кәніне оты еттін абалаққа әделіне медицинская реабилитация бейін койкаға
тох постковидная реабилитация денгалопыт. Эти перепрофилирование был бы то руку реабилитация вот им были бы тарана не нем тирбитин, а не ол постковидный ден был бы пут. Он тон был она на явыга манаджугуской гами дополнительно от тут койка нами аглобыта. Он от яхпын барабан бо ярханнага живут реанимация живут хэппыт чоннор. Хотя он огон брежен поражение лахтар, биен алтон брежен поражение лахтар, ми варикирен реабилитация ан астелар, у все бо тогинче алтую сага агаскиге эмтенан астелар. Онна тох тумигунен бо эмтени тумигунен жаннор турктара лох биллерди шуи болардиен, нха шуи маннаг жантан отзыв бағалуах бүд, тоханны бүттен, өлевдер тағысты бүттен, тоға дед ғаджуы кейден бастығы проблемата өледігер тақсы болла дебатты. Үшейдік қаман сеймен тыйнан, үшейдік эффективны өлелер болуынады. Холы бір бастығы ковидка, бастығы валнаға үксе тух жонурга дебеттер, трудоспособное население. Онна хайдара эржона мербах байетлер, эти жону бардын хайдара чөлгөр түхерен бастан эти стационарга, ковидная стационарга, наха чөйдек эмтен тахарам баран бихи дальше, ол кейіні чөлгөр түхеркіна үлелен. Хамсан хырты вот он тон бу кетинчи хырбекки хиллаққа детская городской балыға тух ого именно чөлгөр түхерер икке деление табиха холбанулар биен круглосуточный койка он на алтон дневной стационар он тонул круглосуточный койка бутын билген эти перепрофилировали тух инфекционное отделение ковидное отделение ден ол тон анти Алена Георгиевна билген капсаэте он нук ну хамс элели хамсы идёт а тон бу Алена Георгиевна неме тенге чохол бахан улели хамсы сылжаргыт эгетон бу этерек китигер улени кайдара чепчетер үсүк хүйдөр курду болор булади андык сөп оны тон ити курдук ого оны улахан жон чөлүгөр жүгөр итигер күскө ли хамсы сылжагыт билинге балагыня тургун тугунан аттан кайдак эсе түгүл этедейди Олар идеваттандардын өттөн, бу средства массовой информации ме күнай информация бекелер, ол курдук өттөн иммунитет манна улахан оруллахты. Ол иген тон оголор, мен оголор өттөттөн эпиктивин, ол иген баллагана тетерапиттер оголор гуд иммунитеты үчүгей болырын тугар, бастатан турун өттөн ахлык күтөн көрүнөхтө ахытта. Ол да полноценное питание. Полноценное питание, рацион питания, белковый, витамин, бар-табар, болуқтах. Сөп, аны тағанан режим дня ден. Ол ата сөбігір ұтую, сөбігір тұру, ол әме ұлыққан оруллах. Оғы гармоничный сайдытыгар, опсынан условията барда тәделер болуқтах. Оскола оғылыру, тәкірді оғылыр болуынлар, аңардас бұ оғылыр олыппастыру, остолыра мейтінне. Улахан оруллах. Тогда это хар. Хобти беспет олоппоса стол болунда. Этинне сыйга олору асанка оларита. Асанка оларида даган оттон бу грудной клетка бутыр бияха тынга бар болады. Ол же тынга бут сыйга улете барар. Олеген часто болеющие. Вот альбахты гадзер олар олон тон име биричинетнен болун сөп. Асанка де. Ага. Онна бу холобра общественные места надо ограничить тенде. Вот альбах кеге мустар хиригер огону хыртнарман ден. Ол халгынга хадиман ден бомбатах. Ол ата рас халгынан оготы нықтах. Аях кеге сиригер тыяга, дачага, холбара. Чаханай джелях жон погодаттан көрін. Огону та хадиме күледі тихтахтар бремэтнен. Дие проветривайся гнықтах. Ол ата халгымуты намет үнігі ариян. Проветривай дан. А на гуягатом блигин аразбах трицитнай лампалар в домашних условиях тутулар лампалар ми баллар. Оло на ними тут тоха. Тет не колгастыка тахати не кутон маска перчатка ден вот он уже баре бекке бидер би поло наизусть. Оло на кутон ими ханнара тон колгасты бидер мата хсар болах путна эбхедне кадабит или битин суна хаджабит. Коронавирус, омикрон салгынан берилер болан вхатные ворота у ата бастатан туран биеха муннубут аяхпыт туха кирэш слабый хирненда олиген хантан эре коллегит холор уляттен коллегит оглор гутун цыхар баттухары тухугар хайгана жакта ахат муннубутун суунагат хайгана агат
отчаана болла ана хор вирус спидан кирбип болла ана хайганан кини суралан баранды халын сөп. Уна бу ыргактары бегаттаны кетен көрөргүтнен бу быгыны ылбыт, быгыны ылбатах ыргак эметон уратлары болу, уна вакцинация, ревакцинация наадлагын тухлагын тунын сөзү бир хатландык. Билин колу бара уже китүнче 19 жылдан уже билдер болай. Быгыны ылбык киги, быгыны ылбатах киги реанимация кирере, стационарга кирере уже барда учеттана көстөйдер. Олин бүгүнкү күндөн олок уже сөз берген киге дейхеп, быгыны ылбычонлор холбара самый тух смертность карабалази. Смертность онна реанимацияга тяжелой форме кирере эти тух самый бхи тоға роллах ролла ага онотон чопчу бу теңге хетар ырхактыр тең кетен дагыны көрүгүтнен бу бхинал бутуна албадах ке түргенлик доробия тату кахтары болуш атон оннук онна бу холобара би реабилитациядан жарктан бут көрүрүнен опытны көрдөк битне бхини албыттар легкой форме гаджалар, легкой, средней, тяжелой, холобра пневмония, лареда сухопулар, даже пневмония барбала, на холобра хюрбебрген гадлы гаджихтарн сёп. И ты уже чё и полази, холобра пневмония лырду, пневмония лавату, это уже олагатын категория вонтахсы. Онна тон бу ревакцинацияны беге алтай болу-болылых тахпеттен этилдер, онна тон бу ғыры хамай бу мандык үддүр муңу түркемегер олог ылар булгучылах тен. Онна биле бидде лыбыт QR копыт бу бир солустата көддөрөр үчөй бар, онын беге эбил баппыт дечилеремел бақтар те. Ну, канам баран просто так тохтагана этилдер паллади. Сылаңа раден эти учёныйдар көрөн, иммунологтор көрөн, эпидемиологтор көрөн этилдер. Холобара үйрөтөн чинчиен турандар. Центр Гамалея этеринен холобара бие самый улхан институт бут. Сүйстен таксасыллах, историялах институт. Холобара кинлер үйрөппит, бу сүйстен таксасыл үйрөппит материалларынан кинлер бар тетелер. Не просто бүгүн холобары ковид келбитинен до омикрон келбитинен до ондук фотах. Болин жанар каратак дерингник токуйдан бие центр Гамалея бут один из лучших в мире болан таксар на сегодняшний день. Онтон оголорго эмне бу 12 хастарытан эмне лыктарын сөптөн эмне этий барды? Ол вакцина келелик. Ол вакцина бу же үлө халанары турар. Сөп, чети туганан биге билеген кылгас рекламага токтонагыкпыт. Онтон салгы сигили кепсетиякпыт, кепсетиягы тахарын. Сөтүлүтүү күннөн күндүз тээчилер бит көрөчүлөр бит ковид ырытыттан ылжыбыт жон кайдах чөлүгөр түһеллерин туунан уанна оголорго ордукчулан бу ырыттан кайдах сарытыякка эрдеттен карстаныкка сөбүн туунан кепсети олоробут бие кайдалаах бир астыр келен ылдыттыылар оллор эги ыйтыларгытын 32-11-16-32-00-616 нөмөрдерге деңит тута кепсетиеги тыыкытын сөп атон бастыкис тээчи бит номну кетехен олорор кинне Алло, здорово. Сандаман жакына, Уусалдан. Я эге олок этергелы үлөгөтен батча этер хаскытыгар онна махлабы кытын онна жоңго бары эте олорок. Я бунни не ке оллагыта. Олок куагын бери буулата я хаятар даны
мантан өрөһүлдәбит эбетер кайдара киһи кутун чүрүн атыңга киэрдер курдук саңарар иңерер манна эпидге такка жыбыттара я бу вопроста кирәбет ити профилактикадан сагалатыгыт профилактиканы үчүбеддик тутугун же я бу аңарар киһи сандаман 6060 карбын битерен эребет манда 6010 710 жоннорго ятугушу берлетигинде бастадан туран аспытын аспытыга икинен боллагына бу биге урукку жоннор аялкабытынан камы сийне кайстыгытын көрөйтөр жонбут онда ити күнөйү айканы тугунан оңорабыт огун тугу болу тугунан оңорабыт табылла боллакпычы бии туспа организмна жонбут ити икие үсүе боллагына ити нюргуяны белетен эттинде туго бо прививкени улам баран жон түмшер кураты куратынан ычаттарбыт күүлейди жаллары инде карантин жениге этергип боллар Ага, се мактанабыт истечибитер жара бастыга итиге хоруйдукка де бу оголор арастаалар дохастырынан температуралар төбө болуктагы ден төтөрүп толгуяр симптом айтак болуктагы ден. Кеха температурны нормадан 36-6. Хөп карадого болдун, улаханда кеге болдун 36-6 болаты беге дуробай организмны тепке ден үлелер ден баһар температурны тух шкала. Хөп 36-6 Әтті, отталықта ағыз қолығыры оғығы арастан ол температураға әппеттен сөп. Олы бітер, ағыз та болын бұрын оғы активны сөйрі қаджыр, но пасастаяйны қолығыры активны болын сөп. Олығын болығына, әті отталықта үрдік, оны оғы халабай көмей өджір, ол болығына уже біразғы әрейір. Температурный шкаланан конкретно 36-6 оны үрдік, оны оға станеттан уже біраз едағаны, төріппіт тағаны біраға ыңырар кықтақ. Аны састырыттан ұратылас ба тұтты? Састырыттан ұратылас ден хоқ. Ол әрі тұн олық қырық оларғы, идаргарды, конечно, терморегуляция у них несовершенная. Ол ата, отут сәтті әтті қаддақ ән сұлығынан, оның жы температурала тақсын сәп. Олығын олық қырық оларғы, ол күтік орыннақ. Хөп, оны 2 сейті бүт күннен қалайынлаға сығына хоғыз. 6-ын бұл хетті оң хастақ жонғы профилактика бұқырдық. Бе дұру бетін қарыстан арға түгін ұқтақ бұл дейдер. Бастығынан вакцинация бар ұқтырынады. Вакцинация, ревакцинация, ким ғыдживыт ол вакциналы ұқтырынады. Спутник лайтты конкретно. Или білген әтелдерінен бейға бар, Россияға бар вакциналары барыттан ұлыққа сөп. Онына икейінен біледі, бітәне де біт, әліні кергенде де оғыларға туғаян әппіде. Бейға қолыбыра білген бұл реабилитацияға үксе састағы жонлар ұдалар. Онына бұл келінер ғырханлық ғыдживыттарын көрін әттәққа, үксілері қолыбыра тұйғалар ойчылар әмей ғыджылар. Тоғы дейдіға, етел бөғ юбилейдер, сывайбалар, нағал бөқті мүністалар, аймақтарынан, ол онына же бұл дәревіне-дәревіненен ғыджылар бітті қолыбыра. Ол ең ене бағалыста қырдық бұл тоқтотон, да, тоқтотон, конечно, салғынға ғыджан тұйжының үләті білдер болады бітті қағайыстыға үләлейдер, кем бір үләлі әбіттірін күрдің үләлі ғыджалар, аспыт бігіне саға түрі таға білдер, бігі ұбаға бұт әті, отоннор бұт. Иті барыта витамин С, барыта аминокислота, нар қолабыра ұрқу сылларға нар бейғы фрукты генден соқ болады. Олған баран ұбаға түнен еті сир астарынан ғыджан кейі болын ұрттақ бітші бачағыл бұд. Сөп, үсі істәйтшілер бұд күтті қаллар, ағасы пелге тағара бұд. Алло, дұра ба? Өте өкінінен. Өйін бар тұрын тайып, саналы бәз емі де. Бәға, передасы болы дейді телевизорге. Алексеев Арабандин болы үпітігер. Бұра астар әсендері, қаппыт бақшыны дейін, қаппыт бақшыны дейін барды. Қаппыт бақшыны керен мен қатты ұты алғыр, еті бастығыда. Екіхінен, дұбыры орны дейін тұл бары көзді. Дұрывай кейі дұбыры орны бұл оны ұл батағына қақына қайтық қайда бұл ақтай. Үшіхінен, мен әмі әқпінен атын ғырылары, қарын ежескі ғырылығы түріт, туақты кештел бұл атақ әтті. Бұрын әсті, қырбек кір оқта алыр әтті. Харазы,
Мно хафуэн ки ямаралдар. Онтон атын атын эхилле ани индиян политик билиана хуа фол. Этот төдөттө сөйө болла дигине. Төдөттүнөн. Мен аны афынан информацияга жоду бу куй бакына аштырыт. Конкретне бу профессордан тахсыяктарын нада. Нада би сатта тод дедегит. Бенере буланы си. Си ситеде ва брахтар хорахи кытасалдар. Ия нада найдай. Мм, сөп. Жара өсө бир истерчи бит неме истенке би хакка. Алло, здравствуйте, Андрей Геннадьевич, Кусакова, Тавеевич. Маленький вопрос такой. Мин вакцинация, потом блин, ирина вакцинация, дахм барабан, но он был дахм барабан, а рай, билли, ведь не имею, дахм барабан, ланка, ведь дахм барабан, хай дахм было идти. Все, идете ведь. Где? Вчера бастан, Иван Турантаев, Эйтилар Горхоруйдока, капыт вакцина где-то. Это вакцина дена, но это другой табл. Все, то есть, кун бегаем около рубежа, не курбета в Поланде. Он на тонкий хибу вакцина ларгар бейте добровольно дена, но это все белегин берен туран илымданы, илымданы. Ну, бу добровольный палате, холобара белегин улели хиджарджоннер, холобара брастер, учталлар, улахан коллектив колелю джоннер, эвэгэд Холобара не то, что беганы харыстыр болан, атын жуны мен харыстыр болан. Бастыганан атын жуны харыстыган. Холобара беге үлелей жемуд бұд, Алена Георгиевналын иккен вакцина тоху ғавев пепе ола, ғайджан баран коллектив бұдын баратын ғырытнар болақ фесе. Олеген итинттен, мен холобара, мен хана бар оның кейе тұқой дұқтақ. Конечно, ол бен соғытақ холорон, бен соғытақ бизнестақ там, адара олғанын жуны күтті алты спап олақына да, бен Беян көріне хайдар болақына, почему нет қолы бірі? Ага. Еді дело добровольное, чисто добровольное. Оны тұн атын ғыры хуғардылы бұл тұта ғыры болды да аяққын қаспытынан бұл ковидтен бұхара аттен аны көхірек шығырды ғана атын әтір. Оны тұн, білбетім же, еді қолы бірі скорайынан ұңырар болақтыр әді, или участковай бірағы ұңыраллар. Оны болағына клиникадың көрер біраз. Клиникатын көрір, или бола маңық скорай ыңғыраларға маңық температуралақ пын, көмей мөджар, уже клиниканы бейлері әтелдір. Ага, ол клиникаға холобыра уже пациэрылы кәлелдір, поликлиникалар, на опережение. Ага, холобыра вдруг бұ кей ковидтақ болағана, маңы исключайдан кевеған бастығына. Атын жону судойбаты көрдіқ. Ага. Цель, задача, он ног полон таксар. Он тон, где от энергии была, конечно, пожалуйста, уже от энергии тянкерем брать. Он на чопчу тема на таксах товары, то чопчу и тилар на диету, но тон бьи бьюнг тема будет бо ковиднан, ил тебе будет джон дробует, ничего лигар тюхери, он на ого дробует, игар сюрн был гоп, то будет бьи серетер тема на кепсете олара бутте. Он на те оголар бы тугар кирека, но оголар хадар бли бастан ковид кельбитигер, оголар тебе на бильде бекахардалла, кинлер бу носитель билетер дәтчері күрдік болалар денеті де. Онтон білгін келен аны оғылар бұд ордук сытыгдік ғарханны қағардар болан қалдар. Атын, ну, чылы тәхі вирус мутирует. Вирус мутирует бастан күджік, бастықы 19 сылтан халан беге аделене бұд, беге балыға бұд коронавирусу тарақ суғыға активно участвовала, бігуля піте дитинда, вона кажуть, улахон джон уксилиджерите, улахон джон даволбака састах джон, вона сапусуші ірлах джоннар уксе ірханныка джаларите. Онтон бі калінгі хылга кажуть оғыл үджері әлбәті, оны тон әме, мен бұ кейірбіт оғылардан иелерін күтті әме кейірбіт оғылар балар, әме положительнайда, кенілер уксе вакцинированнайдар, олин состоянияра бірінгі тұрғынан холовара оғылардың ағыр ордук. Оны бүгіні күтті әме кеге холовара хебестен хеп, холовар взрослый население, оно әлбәқ бірігін уже вакцинированнайдар. Оғылар бұп болағына без вакцины болаға де, олеген ол әме бағар күджі хебес кеге олықтың сөп болу вакцина көмілі хөрден. Кеге чәпчекетік ағырдарғар вакцинация вот дает уже свои вот плоды, какие горяш уже статистика нам дала. Он то осолтан уленька лягпетти. А то те вакцина кельяхтахти ти бити, они кихастартан, бо улата нарр оглорга анан денди. Он то не те кихаста оглор холбаркинер, ахрналлара ирине илналлара, он хотел бы ирине кинер гари да чекчекти кахрталларгар тух уле барари, тух камелюхри.
Вот эти эпитом курдук, а мне иммунитет какой-то уйден. Эти профилактика на капсе эпитом курдук, олор, кутон кута, эти тут нюлили хатен надо, да? Режим дня, питание, ахалыктара. Он там был лагана, чепчикатик ахарнартага ден, эти не... Уже идёт полагана, он уже брас тут на колен, корен, холовры эми тому, анан ол, он бартан брас эпитин тут уха надо. Аны буллагана бу илдаркан этитигер эти сахасера хагыт сайтыгар бар эти хэ. Өскөтүн бу ыры элбир түгенигер жуурнере уяннар үлели калалар, онотон уяннар хабыллыктарын дөсөптен, ну сабагалахын курдук бар ди. Онотон билген күн бүгүн боголор бу уяңга жаллар, жилере келелдер бараллар, онун килнерге тугу гынан биле. Муннуларга кутан ду анаферони херден ду ди, олону ме болгом таламы төсөкеп сетиях бит. Истечилер бит эге кыттыхарын, эргерин. Сөдан биреме бар, билген рекламага токтонах бит. Бигиннен бирге болуң. Салгы кепсети битин эме ыытабыт, өсө бир биле истечи бит ыытыгар эпитавекке халбыт эпит. Бу кене вакциналандым дир, аны ревакцинация бу кос эби быхы ыларгар арай ыжажырын бул ден кадар бейдер куттанар биле толкуйданар эбит олонно эпитте кара. Ондук эме болон сөп, вакцинированный болгана билер бербекке дагана тути эргедле атагар аарды ажар болон сөп. Ону билер курдук кини ИФА хан туттарын сөп. На антителаден ИФА иммуноглобулин GEM. Онуттан брастар интерпретациятын белеллер. Ол онно ИФА ыммыт үрдүк болгана олата бу кихе билегин ыжа ажарден. Именно бу коронавирусный антителаны көрдүрүш. Өскөтүн ыма хоох джитера бар болгана бу уже или вакцинатын түгүн көрдүрөр. Бу кихе иммунитеты үрдүк эбиттен. Эбитер биле переболевшим ыжа ажыбыт жон эме джитер үрдүк болар. Олата бу бихе иммунитепыт коронавирус утары оксуа ажарден. Эбетер хорох индивидуальный доктор хулучидер мебаллар. Эмэд джита даганы ыджутын дат исхинен хандыга даганы образуйся гаматах болон цеп, юске абатах болон цеп. Олеген бу ифаден показательный ханын дутарын цеп. Сарбахтыр боллагана ди. Сарбахтыр боллагана. Хэп, уанна били оғылар бутын этти битти, ухуянга, те били ино скола уверенячилар бит джия олар олар, улаханча кластар уверен хаджалар ди. Ону бу профилактика чахагар төрөп бит. Профилактика чахагар мультивитаминный комплекс билеген ирдехтен надо. Витамин С онна кирер, тох бар рационга бүкүннагы кирер витаминдер барда эти иммунитетке тухалактар. Онын мультивитамины, какие именно ол эбегат усмотрениятыр. Айхёрпин ден билген витаминдер олох по статистике дегенекте тухалак витаминдер деханыбын. Ону таханнан грипферон ден каплилар баллар. Это интерферон альфа. Напрямую эти коронавирусы кутта оксугар. Ону профилактической дозанан холовра садик иннитине хас каждый носовой ход по одной капле капай дано отны дыхатын сөп. Сөп. Дети курдук. Онуттан мунларын суягат, аяқтарын сайгыгат. Де, истечилер бит эмек этэхэн олар олар, тахарабыт. Алло, истебит, дараба. Дараба олырын. Бакурос кеттер, малас кремен. Тобу, хеттон, ки ахаста кремен. Браш дене, эмтэммата кремен. Того е. Отурут деревнерге бидді бұраш жоу болар әті. Бейседдер бұрақсаттар универсал үлеттер әті. Ол бейседдер бін ақтамысаны үйбін. Білігін өтін кейі бұрақты бұрақ болан, бұрақсаттар әлбәқтар дәтін, құрық-құрық тұры, қаддақтары біті болды. Өтін тұқ кен үйтәддақ бін. Бізі көбейтті ұмылаттарам мүн әмтені хілді бұтым, Красай зона кейлі хілді бұтым, Мерсен түрге. Оны олысы жүрдік көрін істен әмтәсілер, Илейін Николай Басилеви салықтасынан, оның түнерге тұқпын мақтал тұлларын әтемін. Оны бәйі еппіті, мүзі тұрантайы тұқтыр де, ол қаппыт бақшиырын де, үзі сүйі ұтыт әтті бұғылақ. Мен еппітім бәйі тұқтыр бар, өлі бұт түрі өтім, олым мөтті үлләмін прививка бұтым. Организм мөлтөбетін білер болам де. Оны прививкалан барамын, ол туым пысығыры мен тоқ бұйырға
кирам бутым. Он мектуулер кемне инне изи бахшинлар о кутталлах тулганы буне. Он бул отобу кенге кемне бу кенге кики кики буне о дөн дөнү паникласан. Дөн атак балай бар якуду болду куттананнар. Путуунча дигене дигене куттаны бөтө болду. Дөнү хаддары ош кутуканады булгандык токтолат. Ал куттала бетчи. Олок дөнүрөтүн структура психологический токтола состояние методионнор олуганы ударын берген эсеп. Ону жок жигит. Мм, теп мактал. Осы бир истерчи битин эме истен кеби якка. Дарабо истебет. Дарабо. Мм. Дарабо. Истебет айтыгын бер. Дарабо. А бу баскетан турунун халаттаганнылар бытыгар үйлөгө тиген барга мактал. Аха, ванда баны бапростахпын, тохчен. Колбура, мен оған бұны бұл күхін өлді бұда хап, еті коронавирус дельта дем болы әбітеду. Оны білеген колбура кене антителалах, үдіппа антителалах хап. Оны колбура кистәне тамикрон ден жыстыын хап тоде. Байбатта некіз бапырғын боллағына мен колбура бәмі мен күзімін өлді бұдым, еті оғын кіттар оғына бейтге. Олын хаджан балығаға кері хап бұдым, поражениялағын боламанын білеген әмі қой күдулы ифа анализ тұттар бұдым мен 500 еді. Ага, били ханга тугунан измерение на деви куда он билиген холобра мен вакцина лыхпын хеп тоде. Хеп, ити дөнө де? Хеп, мактаналбыт истечилер битигер жарына. Бастыга итиге эпитекка бу иммунитетим олок хеттон танда калахпын деди де. Иммунитетим жөө жер кемигер вакциналанмадым оно итиге жан калдым дир. Ага. Ити вакциналарга кии олок дарубай болунады. Ити берем вакциналы ханада. Тетаганы тох пар рекомендацияга WhatsApp-нан, Instagram-га, Facebook-ка, телевизорго бардыр аны капсилдер ди холбара. Вакциналаргар алог дорубай болохта хандин. Аллергиялар болохана эрдеттен белемленеген дин. Холбара биле кадан аны удактары ихмен игинден эдеди бастан. Ага, отот куну күнигер, үс күн иннигер дин. Онтон аллергиялар жондор биле осупрастинна ихи нигенден арас манык нималары эделлер эти вот, да иммунологтар эген. Это эми бросто вот ахфалази. Тем более бо састах була хеттонтан таксывы кеге, алог дорубай болуннады вакциналар береметигер. Бранкаты көрөн, давлениятын, сахарын, истургуун бардан дорубай болун бере, ити береме бидделы ханады. Ону биле иммунитетим өлтүүк жер кемегер өссө ол вакцинатынан көөсү оксуулаак унутун салгыга жан калбык болун септенде. Ага, онна бу норотун аха куттаамаңар ийди боскутор күдүгө тиетигиттен жон бар кута атак балай элок кудан бар аргынлар деп батча кегер ийди отча кегер ийди. Итини народ, конечно, куттанар бытта, потому что киги телевизор астагана, радиону холбатагана, бу телефонгу настын, компьютеры барыта ди ковид туунан. Олиген булана холбара биги бу 2 жыл уже жарктанабын постковидной реабилитации. Бастыкы симптомнары именно психологической жоңы бар. Чист почти сүз бирген ди хаб. Бли үлэдэ хо халык бүтэн холбара үлэлэ ахчондор. Манык инвалид болон халык бүтэн сөптен. Олар бүтэн кайны тех бүт сөптен. Эти бастыгы куттал булла деп та хасынгаларын кайын булан наваттар. Ол куттала. Олигин начи бли кроме ковида мен хачу капсилдер ди холбара. На самом деле омикрон блин уже холбара Европа болотур. Уже костюмы роди, был хаме кутталаден нага эльбакием одномоментный гаджер. Бирки есть юзкины заражайден сюб холовра. Куттала олиген этеллер бахалыста жигадер оларун, бахалыста ник эльбакеддах гаджиманден, бахалыста тие свайбалары юбилейдары тохтотунден да, эмахтаргыны харыстанден. Итини биги тутустах бытна, принципы киги куттанара да хох. Потому что улахан жоннор вакциналах жоннор кини ОРВИ курдук, простой ОРВИ курдук айдехтарны сөп. Беге бату холбара урукатан ОРВИ даже больничный далбакын бытта на ногах ки выходной дарга гытан утуян холбара үйттэх мөө тиген хэм баранган үлэгар тақсаратын дебатта. Блин, омикроннан оннук жыгай жихаев холбара вакциналах. Онны олынина тем более еще атынштамынан гадиу полахына вообще кихи бельбэкка дахалар. Дилдер холобра, это уже опыт. Ага, опыт на кордохана. А, конечно, бо, блин, сами кутталах оголор бут.
Караголар, ага. Хөп, оны ки төрөппі тәрейді. Оғамы жағырты деді ковидна, нәрәрі білген үшуе деді, антитела төрдік деді, но омикронның үджен хөп туде. Тон антителаларын көрбіттір олыс үшугей, антителата үскөтін үрдік болуғаны бұға үдзе хұқтақ. Оларын омикрон мутированный штамм бұхаңа кәлләді, оны даже вакцинированный антителақ жоннар өджіқтірін сөптен. Үрідағаны дағаны бұға бұйе олық білер бәкке ардықтырын сөп. Ден. Омикрон ғыстығаннақ, омикрон өджі бұттағаны вакцинированный дағаны жон өджіқтірін сөп әрәрі. Ити жон чөп-чөкетік білер бәкке ардықтырын сөп. Чи, ага, онтон бу ие бейте ми вакцинациялын багарар бит. Эти боллагана тохтен. Алта ый аспы боллагана би антителаны уже көрбөп бит. Обрада. Олин алта ыйден биха менага тилбет. Алта ыйнан олра кини осколо лехте болоду. Мед организация лехте боллагана алар. Онтон кини хола жетер олар боллагана, үлелебет боллагана, антителатын кетенен көрөн ондук ылын хептен эмие бар. Икки сол боллага деп. Кини үлетин профессиятын тугуттан тутулуктах. Эрде билеттен. Жеп, мактал. Сиз тейчилер бүтүн тарыхка айтыларын истебит. Туй да бит. Революционный центрге бийти гетерет олар бүтүн неврологиялар хоголор. Аны ты кана Аллы ду или ханна халлары ду. Уне оларын булан бары айда зиппи коронавирустан асмалахтар, хоблахтар. Уне ханна реабилитационны хаби горак егер. Уне дэм була кистен коронавирустатым только легкой форме. Уне абалаха кирихпын шапты хоқтуе. Се, полус еще и ты. Уне сибиреме и ты нестен кэби хэбит. Алло. Ага. Вакцинированный кихи ковидтан баран и кистен Кей болан баран положительна анализы көддірі дуа ковидка. Ага. Сөп. Икі инан дедінде. Ага. Эдөте бөт. Бастыка иті. Оғылар иті неврология чахығарды, реабилитационы кен. Қайдақ үлелі тұрары, Каландрашвили ен баларды. Ага. Тұн бігі круглосуточный отделение бұд. Каландрашвили дневной стационар ден бар. Ол тат астанғыдар. Чөлігар төгірі отделение та. Бу хатурдан күннәнгәле бие реабилитациядан җырктан мөпбит кирҗәктә. Бу көннәргә коронавирус ырыта оглар оглар истәргәр әлбән бие дилене ватса булган торар. До особого распоряжения олата все-таки биеге бу ыры торганыдыттан ого төһе ыҗырыттан тутулыктах бие аһлар бит. Холбра нам там бардагана аллык биттен бие эрене битбеге. Хөп, онысы абалакка мие барыктырын багаралдар бит. Жо сенин ыйты багасына албага битти. Өссө бир түмүктүр түмөк бит каллам. Өссө даны бир эмелек бит. Олон неме билген салгы кепсетиек бит. 32116 32006 Калбыт бир эмеге өссө кепсетиек бит билген реклама. Сөтүгүлү түүкүнүн истечилер бит көрөчүлөр бит доробуяга бу ковид ырытын тула кепсети битин салгы ыйтан хебит абалакка барамын бу реабилитациялык пун багарыбын дете истечи бит. Абалах үлелебетин курдук үлели турар. Отут биен круглосуточный койканан билген бие постковидная реабилитациядан жарыктанабыт. Онна бу 2-нчи өрбекке жылга эмиети абалак бадыраннан туттан эребит. Противопоказания того пациента РПТГР, потому что тух нагальбех джон иитар, кетегер, и ти бадранна нем тирбитин. Балрин колобрам Минздрав России кунглевет эти ти бадран туттар, бейл булан кунглевет, он на рапа ванна тегер, он на бадраннан туттуга эми кунглевет. Олихин, и ти састах джон рвкирен, юрен, кетен, МТН тақсалар білірін декабқа бір ағуаныке састақ кәжағыз кейгерін негілі қаман кет біте, онна тақсаргар бейтін атағынан қаман саңа жылы үйрен көтін тақсы бұтан. Үлген бігі онтан үйрі бі тақан. Бігі саамай олақан тұқ награда дейқы білі пациенттар бұт үші болан мақталлара, үші үйрен көтін үйрен көтін үйрен көтін үйрен көтін үйрен көтін
Минздравка единый центр сопровождения пациентов Тимбер. Он направлен на дух перешел брать центральной районной больницы, ханалдор лорунан, поликлиника лор бирельдер. Прописка лорнанде. Прописка. Он эти бедеги какие-то эпитеты бедеги и пыта и кирюста та ифа анализ. Пациент будет положительный кардиорденде. А то чингер то он без то он аспирин пациент ки утюрде даны отрицательный кардиор. В среднем че положительный че он тют кандихада уйдерен тохар он кунвар. Беренцы положительные, но там уже какие организмы, там тут так полади, эти ортокусы пронетты. Какие хайда тюхеры держат, там он нужен ПЦР положительный берехтеринцев. Он там, кини, мин холор здоровый болум держи, еще и болум, он лярит ПЦРом положительный кордерден. О, он нук случай дарим я баллар, и гардло он нук положительный беренцев тер баллар, сылангаргартия ден он нук случай дар баллар. Оно, кини основной туга ден то дроби, то чугай состояние, то чугай баллагана детигар карантинга им бир толорор. ПЦР отрицательный молодый, дети говорят. Дети говорят. Участковый и педиатр, и доктор терапевт наблюдает. Все. Дера истечилер бит, не сюда хара бит, и ки истечилер бит, кете хэн олар олар. Алло, дараба. Истебит, барган, хибэске. Миха тэнди, дараба. Ага. Еще байты кызгыста керен кэсси олар олар бирастар. Готты мақталпытын деді бит. Бейгі өседе айн олар бұп олай. Барай тэнген ұрыстанар жүйткөлелі ақымсан. Бо жону МТ том тухи жар катана кословияга. Оны бим бапурохым жа маны кичен. Гирифпирону тахе эр оғоға туттуаққа хэби ухуннук. Онта иккез бапурохым ала маны кичен. Туақ, ите амекуромуд клиника ден бар болаачы батты холабыра. Тахе ухуннук маны ка туақ кини периода, сыстар периода. Инкубационный период. А, деви курдук. Ол он тогда тоже он гарантиите, гарантиит как он барабан, он это, кине гарантия сразу выявляет, на что день, манек, бо бюн гарантиит, ханнем бюн эреду или ханне кере биременен тахан келетту. Алло, здравствуйте. Хиллаган, Барган. Ага. Я жаңы Татрапуньяге. Истебит. Мен Ағуамыттан тақсыбыда ойнар бол. Мен Ағуамыттан тақсыбыда ойнар бол. Ага, сөп. Болды марам бұл. Екітен жүйі байлы ағамның қарибіне өлі бұтым, айын. Ага. Онтан бұл түгім Бүйөрі үйіз вакцинатын үйеннен ұзындым. Онтаган деке. Хөп. Үйтің, әтен есаха? Үйтіңін амарам мені апсесімді хендерге аптуусқа еген маскатын қойлерім үйінді. Сөп. Аха. Сөп. Мақтана бұн. Үйтіңін. Аха, төсі бір бар дейтілер. Оны местен көбейді. Алло, дараба. Он там были ему до школы, да, потянул детсадер, потянул барута саблонду, да, барута дистанционный кабарда, был рынок имеет студент на рус дистанционный, это там баран уверен на так солдаргар, при уколам мы тогда о студент уверен на вон на офсега кирет ян баран, петтера, то мы говорим было студент на хаях тарай, уверен тарай, тен уверули мэра бары при уколам мы тогда, то что да рибатсем гирет, эти канеттен, и тогда добровольная принудительная вакцинация лагдиен болар. Там микрон ген, а там я
реальный болдун. Была да ихеддерера. Оголортан тие, студентартан тие. Он не кем лях паннада. Ано ол туахтара микроандара улан сухой кашельтан халанэ рюхи. Оголор ди антибиотик нэн нэмтэн нэнгэнгэ. Ага, сэп. Махтал, эйда этибют. Цэрэ, эти курдук, бихи мананы итгэлар бутын тюмэкту яхка де. Билин чопчу эппеттан баран. То бири биттан тюмэктэн рэчугу хата хэп. Бастыка иты тухтэнтэ грипп ферону, ага, кас кун берих тэх бидэйден. Грипп ферону, тон, бу, хэм бир лекарственный препарат, онон олус ухундук холвара иттан ордук, сылангара курдук хэм бир кунглэммэт. Бу, олох амия участковый брас педиатр хондрологар капайданар эмп. Тон в среднем онтан, онтю кюнгадлы болар. Онна болу анаты схемалар дах болар. Хэм бир ыры турара, ыры турар бремэтигар профилактическая тух барар. Каратык тохтуду тохтур, онтан эми икендеринен кейс алган цеп. Хэп, онна инкубационный период дейтлер. Де, ыырына. Омикрон инкубационная, бу основной коронавирус дельта, да, и не нага штамдартан инкубационная, кылгаганан билеген билер, ол ата 2 күннен кеге уже симптоматика берен сөп. 2 күннен де. Сөп, агаван хастақпын дейті, хайын жүбітім дейті, вакциналақпын дейті, оанытын бу обсессионы хирге. Маскавын кетебін дөйден, тэн бір кетарын ады болға. Кетен болға дей, маскағытын әбігет кетағыт, элегетін суынан, антисептиктанан, бәйғатын қарыстанан, үшейдік таннан, аскатын көрінен. Общественный местаға әбігет маскағытын кетейхетін ады. Сөп, онына бөме бір істетші біт, бұ жоны әргенін ороту аймалғаңы дердіғыт, аха, вакцинаны соңны үгіттеті, оғылырғы те ұсы жоннар ұлардағын антибиотик қаланан керен баралар деті, нұттын итиханаға құрылдыққа. Бәйе әмтіне олық сұйға, кейі ғырыдды дағыны оғы тем бөледі, ғырыдды дағыны әмтінеті барды біраз назначенетін барықтақ. Онын бәйен ұлында антибиотик противовирусны ерін бейі біраз бұғытын оны ұтарабыт. Оны тұқтен? Оны де вакцинацияны әттілі бітті. Вакцинация бейі тұн біраздар передовой қазір болан бұд тұн бейіға тұқпылаға де именно жон ұйдеватын ден тұқтан бейі қайыбыт бейі ол вакцина тұрорын ден сылтан болмадақ бейі жону қарыстыр. Харыстыр тоқтан бейді бүгіні ұлыққанады ден статистическай бейбіт кәтенді көрі бүтінен күдік жоннар ары чөпчікетігі жалар ден түн бұ қас 2-3 сылы хегар ұжытты кәтен көрдіқ бүтін. Оны дейіптің бағарымын де сайды құлбара Европа, Америка, Япония, Корея, Израиль көрдік дойдулар кенер ұжы пәчті тоғын бірген вакциналылар де құлбара да. Кенер тоғыра не қаймаматтар бейі тоғы вакциналық Фрустылалар бөлі үйденір ұлалар бітті. Аны не только бейлерін қарыстанды, оны бейлерін сотрудниктарын, атылары ғыджан-жону қарыстықтарын ады. Хөп, өсі бір істәтші бітін, түміктүр істәтші бітін хасып етгі тахары бұд. Аға, дараба. Дараба. Дарабыларым, бұ әбі әдемдем, қорынайттан тілдім. Өтеті мен манна арастан, ағы қонтан, Ватсабынан дағыны. Эти вакцинаның баттар ола сыйға олар, сыйға. Дегі ебіт тоқырыстан вакцинаның ара сыйрылары көйдақ бұ дейтен дәнер. Аны тұран болағына, эти вакциналарынан барын әме қарыстан яққан ада саразы. Вакциналы атта састынған сүйрен, дебіреме ол маскада да туғада соқ сүйренлер. Баға пестивен әме саға хағасты сүйденлер. Онан кітатың да бар жомын, онны бұ аңялар бұн. Аллах арангатчылан, бұқы бары күджағасчан бихи үңгі сөкті хаты бұдар аттан, өрі аға үйрін тұхуған. Бәбітеттен ұлықан тұтылып тағы, бәбітеттен ұлықан тұтылып тағы. Әті бір аны тұран, үйетін болағына маңнық. Қол ұбыра мен бастақы бақсына бұн ұлы менніне, ипа бербіп бән 13 сүйелай 9 дебіттері. Онтан тұран болағына 2 бақсынан ұлан барамын, Алтай болан бері вакциналары үйдемін, күрдік күраты көрейдім көнлері ол бәйем олық. Бұл ұлықтақ күнім сағына, сұрғын сағына. Онды тирем мен осы судиста еңім ба, күрді ас кеге ғырыл бақ ол бабары еден әппірәді. Сөп. Оны тұрам болағына. Жәрі біреме бет, олық үгім. Вакцинаның батағым, әрі вакцинаның ұлым онтын әмия.
Хаттия. Она несе вопрос, как этотым алгывым, кытатым барджоммын. Олак сыстырман да олар ден андойдуга эта хатыбын арас бастабынан группалар бар. Анан бука бахалыста вакциналар хара боллак бут на уаптай бары үгеріптан таққы тебек. Ага, мақтанабыт. Жарымдатын итинник санаандан де, ага, бейбің беріптін түміктіу бүт. Күндіс тәйтшілер бүт бейеқа Сахар Республикасын Доробая Харыстабылын жөлігер түхереге клавыны специалиға, клавыны біраз Күнна Николаевна Назарова, онына ковид стационарын себедесе, Алена Георгиевна Прокопьева келен ғылжыттатылар. Өсі түгіл әйеқа мақтанабын бүкірдік Джон Серге ханатын істәңет бүкірдік ағастық чөйбәді келін әппеттәбік кетігер, сөбәләбік кетігер, оны тон үсітігіл бүкірдік жаңы сәргеға қылғас санағатын сөбәғатын. Әте бәсілені әвәдіпді әппетін күрдік саамай сөпке әтті наға жөйтілерінен. Әте күрдік бары вакциналынан, үшуей санаанан, енік наға қоған настроения кейдбек кере, бары әтенге бұл үйеріні көйіқ бұтын ады бірге. Шөл болу ұқа. Әтенге чөл тұрықтақ сылджың, бейді робияны қарыстаны сылджың, қарачанларғы, тоғылырғы, тұнытын бәғіт бұ бірастыр бұт әтелерін күрдік күннете кәти, көрі, маны, қарысты сылджың, онына бұғыны, қаяндағыны, ұлың денің рабыт әтенге сылджың, аныңыз эфирге көрсі қадере.